Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat kita lihat, saudara, ini akibat dari galodo. Ko sawah siko dah, Pak? Siko kandang kambiang. Ko yang dikek aia ko, eh. Ko ado pondok urang manggarap situ. Urang manggarap pulau. Manggarap pulau apo, Pak? Ah, mangaluan pasia. Oh, pasia, eh. Mangaluan pasia. Ini cek kawan kan bapindah tang aia kamari mah, jadi. Iyo. Ndak, kalau tang aia tu saketek bageser kamari, saketek. Tapi kalau nan di situ tu jauah geser tu, di bawah tu. Tu tampek aia dari kini tu, ah. Biaso tu parak kawan tu. Nan parak limau. Iyo, parak limau, parak-parak apo, kabun kawan. Tuan, nan selo sabananyo tu di bawah batang apo tu. Batang karambia tu lah, batang karambia tu. Yang pasia kiri sawah sado? Sawah sado. Sawah. Sawah. Kalau siko, Pak, ko yang pasia kini ko? Ko kolam. Ko kolam, ko dalam kolam. Bekas galian pasia urang. Ndak ado carito urang malam ado oto tasampang aja, oto Avanza aja. Tasampang tu ndak nampak tu. Nan kecek urang di jambatan Sungai Meh tu je nampak urang tu lah. Anu, nampak tu. Ini kan yang masih dalam. Tadi sementara siko gelombang tinggi aia. Tapi alah tasangkuik situ dak?